Bueno chicos, ¿qué tal estáis? Espero que estéis muy bien. Y nada, en el vídeo de hoy, como habéis podido ver en el título, os traigo este pedazo de combo que puede conseguir que vuestra moto suene bomba. O sea, cuando os digo bomba es por algo, no por lo que yo creo, ¿vale? Por mi experiencia cuando llevé montado en mi Derby Senda este filtro y el carburador que os voy a recomendar con este filtro. Luego ya pues también hay más cosas que influyen en el sonido, pero yo pude probar con el mismo cilindro y el mismo carburador distintos filtros. Ya puede ser este filtro Polini, ¿vale? Inclinado de 90 grados, o un Malossi que estuve probando también, o otro más. Y parecen, yo qué sé, la gente igual no lo sabe, parecen tonterías, pero la verdad es que se nota y mucho. La moto sonaba con este carburador y este filtro gordísima. O sea, habréis escuchado motos gordas, muchísimas 49 trucadas hasta las trancas, como la mía en su caso, que sonaban muy bien, pero ya os digo que es que era impresionante. O sea, para haberla escuchado en persona, ya os lo digo. No me enrollo más, aquí lo tenéis, las dos claves. Una es este filtro Polini, como podéis ver, por 36,50 euros. En mi caso, diámetros puedes elegir, pero yo me pillé el de 34, ¿vale? Eso ya dependiendo del sitio que tengáis en el chasis, ¿vale? Porque yo me pegaba el chasis casi con el carburador, con la campana del carburador. Tuvimos que hacer ahí unas historias. El filtro, pues dependiendo del sitio que tengas, te lo pillarás. Está este de 90 grados o está el filtro de 30, ¿vale? O sea, bueno, ni me sale en la búsqueda ahora, da igual. Aquí, ahí lo teníais. Pues bueno, puedes elegir. Dependiendo, pues eso, el tamaño y todo, también varía un poco el precio. Yo me pillé el corto, que es más barato, y la verdad que sonaba bomba, no hace falta. También os digo, cuanto más recorrido haya, más se dispersa el sonido, por decirlo así. Entonces yo pienso que igual es mejor, para que suene mejor, más gordo, por decirlo así, yo creo que es mejor que sea el filtro lo más pequeñín posible. Este ya os digo que es bastante... es pequeñito, no es muy grande, es una locura. Y nada, el carburador que yo usaba era un Delorto PHBL, ¿vale? De 24 milímetros. Esto no es ni réplica ni leches, aquí lo podéis ver, ¿vale? En Dam Sport por 130 pavos, diréis es caro, ¿vale? Entre las dos cosas os gastéis 160 euros así más o menos si os lo quisierais comprar, las dos cosas. Ya os digo, la moto va finísima, casi no te hace falta ni cambiar los chicles. Tenéis por diferentes precios, por ejemplo aquí lo tenéis un poco más barato, pero esto es más para scooters. Tiene otra admisión. Yo que sé, es que dependiendo también la moto que tengáis, pero ya os digo, en general este filtro yo, si fuera vosotros, me lo compraba ya de ya. O sea, lo digo en serio, una locura como suena la moto con este filtro. O sea, brutal. Y nada, ya no me enrollo más. Os voy a dejar un poco con el vídeo. Y nada, chicos, disfrutar del sonido que merece la pena.
¿Eh? Hala, nanito. Venga, nano.